Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. YTF ki. Jai. TW. Hasteni lukurokno tei joto nai tongnai chini Tiprasa dophani joto lukurokno ani khani hamjakma tongmani chibai. Tini norok jotono saimano, chwng saimano tini khe chini Youth Tipra Federation ni bisiba, wngya khe ba fifth chini foundation day. Chwng tini omo hai kheno chini tabuk chini omo Khumulwng Khanjiramura party office o chwng tabuk bo chini party ni banner o chwng tisalai. Tei kwbangma jagao tini tisajak kha phungni simi to, norokno ang khajingo press ni bisingtwi ang sakha abono. Tei tini sara Tripura o no, somogro Tripura o no chini joto chini party ni habano joto jagao no tini chini youth rok joto habano habano khlainai tini no fifth foundation day no chwng banner tisalaimani bisingtwi bibhinno chini social activities ni bisingtwi khe chwng tini no salno palainani bagwi bai palai tonglaio. Tini o palai thani o ba chwng o banner tisa thani oro manjak phaikha chini yango former minister Sir Mebar Kumar Jamatia. Tongo chini senior leader, chini ex EM, chini borok mwnang Sir Dondodoi Rupini, ex MDC, chini borok mwnang Sir Ganesh Debbarma, obo hai khe chini total, chini newly elected, chini MDC, tei chini TWF ni General Secretary, chini borok mwnang Madam Gita Debbarma, tei joto senior leader rok tongbai oro ang tei bumung khuluya. Jotono waisa baino saka ang, jengbo saka jehetu chini MDC khoroksa. Hwnkhe omo hai kheno chwng tini o jagao je phaimani obono chini kaisa message rwna muchungo haste joto lukurokno. Chini YTF ni naharmung chwng puilani simi paithak jora tei chini kaisano chwng naharmung abo wngkhe chini bubagrani je imang mukthang phai thani o je mansak dophani subida osubida dophani jekunu birman jorao bo chwng omo hai kheno sudu chwng political side simi ya chwng socially dige chwng teibo active khlainai chwng samung khlainani bagwi ang tei tini no salo tei kwtal khe ang kok kwcharna muchungo. Tei chini je samung abo chwng thangnai bisi ba romwi tamo tamo khlaikha abo to chwng hoito aswk jora kolokma naharwi sanani jora kwrwi. Phiya ba ang obono joto youth rokno ang hambai ma rwo tini o sal chwng je tini palai tongmani obo joto youth rokni aswk sacrifice, borokni hard work, borok tireless khlainai chini siprarok je mansak dophani samung khlai tongmani bagwi belai khe khatungo, tini aboni bagwi chwng tini bisi ba kalaimani jorao chini joto Tiprasa rok tabuk nainai khe chini somogro rajyo no tabuk chini bubagrani khorang, bubagrani je imang, bubagrani je samung abo bolaijagwi tongo. Obo chini youth rok jeba khe samung khlai khe chini youth ni sathe sathe chini buma bodol rok ba chini bwrwi rok ni chini joto okra rok jeba tini thansa khlainai samung khlai tongmani bagwi no chini tini omo hai khe bubagrani samung rokno bolaijagwi tongo. Tei agami dino bo chwng tei bubagrani samung bolaijaknai jat chini youth rokni bisingtwi khe chwng omo hai samung khlainani bagwi joto lukurokno. Jotono hambai. Tini chwng joto saimano 3 tarik May 2026. Tini chini Tipra Mothani backbone, chini oxygen, youth hwnkhe chini backbone plus chini oxygen. Youth chini dependent, chwng borokno belai kheno depend ma khlaio chini party ni. Borokni fifth foundation day, obono chwng tini Khumulwngni Khajurimura o chini party office ni bwskango chwng obo tini flag hoisting khlailai tongo. Hwnkhe phai manjak phainai chini joto sirso netritwo okrarok, chini ani bwta okra Sidi Rupini, chini senior leader, tongo former minister Mebar Kumar Jamatia ji, tongo former MDC chini Ganesh Debbarma, tongo newly elected MDC swmai tangmai drop ani angphayung Jiten Debbarma, tei chini party ni joto sokriyo kormi rok tongbaio. Chini khoroksa tei kaisa former EM tongo, Daramoni, abono karwibo boristo chini sirso netritwo tongo, TWF ni block president tongo, youth ni tongo, chini YTF ni opposition akosong tongbai ang jotono bumung khuliya. Hwnkhe o sal manmani bagwi chwng belai kheno khatungo tini, tei tini no salo hasteni joto lukurokno on behalf of Tipra Motha wngwi, TWF wngwi, YTF wngwi ang joto chini Tipra Mothani joto warriors, bottom to saka jora, borokno ang jotono tini ani kha kaham, kha kuphur tei chobani chubai yapharo. Hambai.